Цинги гьаб нияталъул хӀакъалъулъа, диналъул вацал, гӀемераб нилъеда лъала нилъер устараса цӀакъ дида кӀвар кьолелъул. Дида ракӀалда буго, гьанив тӀоцеве дун хӀалтӀулеб заманалъ гьаб машгиталда байзги бан, гьанисан гъове центральный машгиталде перевод гьавураб заманалъ, цо нуха, кӀиго нуха жанив ахӀун, гӀемераб хабарги бицун, кӀудияс дида чанго нухалъала абуна, дуцайила рукъуса къватӀив вахъуневщинавдухъа ният гьабизе кӀочон тогейила. ШайтӀаналъа дуда гъоб кӀочон тезабулила. Гьелъие цинги щиб бокьулеб, рукъус къватӀив вахъун дуца ният гьабе, дица ният гьабуна Аллагьасе гӀибадат гьабизе, дагӀваталъе къватӀив вахъун вугин дун. Гьеб ният мухъали къватӀив вугин. Щибниги ният букӀин нилъер кколарила алжан щвезе, жужахӀалдаса цӀунизе, гӀадамазда кьун машгьурлъизе, гьемаха. Гьеб кинабниги жо Аллагьас кьолила. ЖужахӀалдасаги Аллагьас цӀунулила, алжанги Аллагьас кьолила, нилъер мурад букӀин кколила гӀицӀго Аллагьасе. Гьелъинги нилъее цӀакъ кӀвар бугеб жоха, диналъул вацал, гьаб ниятал тӀада кӀваркьи гьабизе. Щиб какижан нилъеца ният гьабула, тӀаде тӀун, ретӀеле тӀун чиясеги ният букӀине ккела жиндирго гӀаврат бахчизин, Аллагьасул амрад нахъвилълъун абун. Кваналев чиясул ният букӀине ккела Аллагьасе гӀибадат гьабизе, хӀалал ризкъи тӀалаб гьабизе, чорхолъ къуват букӀине, гьемахлъала гьагъаб ният букӀин ккела. Диналъул вацасухъ зияраталъ ун махлъала Аллагьасул зияраталъ ин абун. Радал вахъун магӀишат яшав гьабизе хӀалтӀуз унев чиясул гьесул ният букӀине ккела, дирго дунгоги дида тӀадаб нафакъа кьезе дица хьихьизе кколел, хъизан ратаниги, лъимал ратаниги, херал эбел-эмен ратаниги жинда хӀажатал, жинда тӀадал гьел хьихьизе. Гьезие магӀишат яшав тӀалаб гьабизе хӀалал къайилъ вахъун вугин абун, гьедин ният гьабизе ккелаха. Гьедин малъарулаан дидаги. Аллагьас лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьеги. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين.